Welcome to Jurassic Park. Stenna. Andre? Okei, siinä. Väkeä. Ma näen, et sa oled dinosaurusi tähtimas. Mhm, täpselt. Oi jumal, ja neid on nii palju. Mis neid nii palju on? Taskord näide sellest, kuidas aastal 93 olnud mängud on tunduvalt keerulisemad kui aastal 2018 olnud mängud. No nii, kütist on saanud jahitav ja vastupidi. Oppa! Ega nad ei anna nii kergelt alla. Nad ei taha nüüd, Kas need on nagu väiksed kiisupojad või? Pojad küll. Kiisu on juba teine asi. Pojad dinosaurused. Mm-hmm. Räägi, millega tegemist on. Jurassic Park. Üks neist mitmest. Samal aastal tulnud samanimelisest mängust erineva konsooli peal siis. Tule nüüd siia. Eks siis eelmises videos me mängisime Sega Genesisi peal olevat samanimelist mängu. Mega Drive. Sega, vabandust, Mega Drive. Jah. Sega peal on. Jäägem siiski eurooplasteks. Sa saad nüüd lasta, sa võtsid kuulid üles. Jeesus Kristus. Juba surnud. Ma mängin esimest korda, olge mausad. Ühesõnaga, eelmine video oli siis Sega konsooli peal olnud Jurassicu mäng ja nüüd on siis Super Nintendo peal olev Jurassic Parki nimeline mäng, mis on siis otseselt samal ajal välja tulnud Jurassic Parki filmiga seotud. Oi jumal auda. Jah, täpselt nii. Ma kuulsin absoluutselt kõik. No selge, nüüd ma tean. Ma saan korra seda enne proovida. Miks ta karjugab nagu mingi napakas? Mis saurusega tegu on? Hüpiksaurusega. Ma olen seda Nessi versiooni mänginud ja see kaart on absoluutselt teistugune. Ma kus juures olen ka mänginud Nintendo Entertainmenti versiooni. Aga nad on oma olemused, nad ikkagi olid ju suhteliselt sarnased mängud. Eks siis nii-öelda aladest väljas olev on ta siuke pealtvaates pool 60 graadis nurgal ja majades sees olevalt siis siuke kuumiline. Üldiselt hästi halb. Ja sinu eesmärk on korjata mure. Kas see asi võtab äkki selle elektri ära või? Aga juba nii kinni selle. Ei, see lihtsalt vahetses mingit seda vaata, relvatüüp. Seal on, op, kus see... Tule seal põõsest välja, ma ei näe ju sind. Mis jura? No jumal auto! Ei taha väga hästi välja tulla. Kunagi tehti ikka päris halbasid mängena. No ja siukse väikse äbariku peale peab raiskama siis kuule. Või siis pigem vastupidi kunagi, me olime tundud paremad mängurid. Ma ütleks, et see on halb mäng. Selles mõttes, et kui sul on saurus siin ekraani peal või noh, põõsestikus, mis on nagu poolenisti siuke staatiline, millest ei saa läbi minna, siis poolenisti selline, mis peidab ühe suure kuradi T-Rexi enda alla, siis ta on ikka üpris halb. Aga ma arvan, et kui päriselus T-Rex siin ründaks, siis ta ka päriselt ju ei ütleks, pst, ma olen siin põõsas, ma nüüd tüppan sulle kallale. No jah, aga ikkagi, come on. See on kaart isegi, jah? Mis ei see? Kui sa misid see? Aga kes pead sinne munad viima? Hommas arutusse. Jah. Kui siin saad kuskil minna? Sellepärast, et see, mul jäi nagu tunne, et see on suhteliselt limiteeritud juba. Ikka vaatame, kui sa tulisse saan seda. Opa, näid sängi. No ühesõnaga ei, mune siia ei too. Okei. Aha. Täiesti uus maailm. Pole õrne, aga mis see on. Mul hakkas põnevist. Kas võimik fotokaamera selle? Ei tea, pigem ei. Ütleme, et ei. Ja nüüd me näeme siis selle ruumis sees oleva olukorraga ära. Jah. Oi Jeesus. Ma mäletan, et ma eksisin ära nendes Nintendo Entertainment Systemi versioonis kogu aeg. Oh, Jeesus. See on... Opa. Found some food. Üks hetk. Nii. Kõlarid. See on mingi diskotuba. Kas on mingi brillid peas või? Jaa. Button A left mouse. Okei. Tehke midagi. Okei. Tehke midagi nüüd. Okei.
Mida see tähendab? Aha. Siuke dinosaurus või? Siukene vend siis. Ma ei taha rohkem, ma tahan minna talle molli anda. Tõsi. Ma saan kaks tükki neid ju. Oi, kui lahedast ära kogus. Ai, ta hüppab su poole või? Ma saan aru, et ta sai surma. Mina ka ei tea. See laseb siit. Viska mingid sinisid kuule. Jeesus. No. Okei. Issand, kui halb see on. Jah. No ma räägin. Siuksed mänge tehti 15 aastat tagasi. Sten, saad aru, 15 aastat on ainult mööda läinud, mis eristab seda mängu kõikidest teistest mängudest. Hea filmi põhjal tehti vähemalt. Jah, sellega mulle nõus. Okei, see oli tõesti tore, see oli nüüd, mis ma üles võtsin, heakene küll. Oppa, hoho, they make stampede, okei, kas, okei, ma ei tulista, kas ma saan lihtsalt mööda siin viitna, väga hea. Näe, jälle nemad. Kus nad tulevad? Ma ei tea, kuhu mina minema pean. See on ka hea küsimus, tõesti. Sellele ma samuti vastata ei oska. Oi. Nüüd on palju. Ärge nüüd jaurake. Sa vist võtsid nagu mingi kotti üles, kõhukotti või? Jah. Okei. Kas see oligi nüüd kõik, mille pärast ma siia tulin? Tundub nii. Selle nagu, aha, okei, hea kene küll siit. Oota, kas... Ma arvan, et sa saad üles siit õpeta. Siin on mingi süstal või? Jumal, sa teab, mis see siis on. Süstel, jah? Mingid kuulid. Aga see on mingi kaasipilve tekitas, või? Ja see oli Jurassic Park. Mõtle, kui sa kujutad ennast praegu ette, see üks 4-aastase poisina ja sul on ainult üks kassett. Ja see on see mäng. Vahesed lapsed. Mõtle, kui halb elu. Mitte, et nagu... Tänapäeval halbasid mänge oleks, aga nagu see on ikka siuke ekstra halb. See on ikka kohutav. Aga see on filmi põhjal vähemalt. See sa saad seda lasta ja siis ta teeb seal lahti midagi, ma arvan. Jah, nii. Aga nüüd mul on vaja mingit muud asja. Ei. Noltega vist ei saa seda tulistada. Enam. Op, kas ma saan? Ei, ma ei taha sinuga. Ei taha! Mine ära. Jälitavad päris palju. Jah. Miks teid igal pool mingi 10 tükki on korraga? Aga Sten, miks me ennast piiname? Ma ei tea. Pigem siis jah, lõpetada. Pigem mõtlesin selles valguses, küsimuse valguses seda, et miks me seda mängu mängime. On sellepärast, et kinodesse jõuab uus Jurassic Worldi film, siis nüüd mitte enam Jurassic Park, vaid Jurassic World. Kas enne seda langenud kuningriiki oli ka Jurassic World või? Jah, see oli see, kus nad uue pargi tegid. Ja sõitsid selle keraga ringi. Et park on nüüd asendunud maailmaga, jah? Eks siis võid sealt poolt laskma? Park on... No, Jeesus Kristus! See on äkki mõttes üleval. Jopad! Kui sa nüüd siit poolt lased, kas... Ei, aga ma proovisin enne täpselt sama. Proovisid, või? Jah. Enne oli ju sama nurgalt. Vahet ei ole. Vahet ei ole! Vahet ei ole! Igal juhul uus Jurassic Worldi film jõuab kinodesse 8. juunil. Eks siis nüüd kohe? Ja nii ma võin garanteerida, et see on tunduvalt parem kui see mäng. Ma ise tunnen ka, et vist on see... Et seda vist tõesti saab kindlalt väita. Ossa juudes, mis asi see on? Kivid või? Mis asi see on? Mille jaoks see on? Ei tea! Miks küsida, milleks... R täht, seal on R täht, R nagu reload. Mis sa välja siit? Lase nüüd selle taha. Blablablab. Siia. Ei, ta on kõrgemal, sest... Nagu näha, nagu ilmselgelt vägagi arusaadav on see, et ta on kõrgemal. Mängu loogik ütleb seda. Jaa. No näen, nüüd siin on juba väga hästi näha. Tulge, oi jumal. Ja nüüd ta siis tulistab siukse nurgalt ja nüüd on otsas ja... Ja nüüd ongi kõik. Lootus on kadunud. Aga ma arvan, et jätame siis siin kohal selle mängu aastasse 93 ja lähme proovime leida midagi kaasaegsemalt. Oppa! No, tule üks. Sul ikka anna rahu, jah.
tahan... kui ma lähen, siis ma lähen võideldes. Nii, kes teeb otsa peale? Nii. Peaaegu sain ta... mitte horisontaalselt, aga noh. Sa saad sarkastest üles saama. Ei, siit ei saa. Väga hea. Sealt sellest. Nägid, sa kõndsid mööda sest trepist. Jeesus, see on trepp. Jah. See on trepp! Ei, see on sinu. Jah, näed. Saimegi, mis tahtsime. Väga hea. Näeme järgmine video. Tšau.